Ke a o dumedisa momamedi wa tshebeletso ya lesedi. O seng hona ha re ke re manamise mahlo a rona lentsweng la Modimo le sa etseng diphoso Kgenese kgaolo 18 temana ke a 14. Hleka taba e teng e sitang Jehova ka nako e beilweng ke tla kgutlela ho wena ha selemo se boya mme Sara o tla ba le mora. Lena ke lentswe la Modimo e se ka Modimo ka lehlonolofatsa la dula le ho hola ka hara dipelo tsa rona. Mohlomong hona le ditoro tsa hao tse sa phethahalang selemong se fetileng. Ke dilemo o kopa o sa bone ho phethahala, o se o bile o fihlile dilemong tse o telang ka tsona. Hona le batho bao e reng kajeno ha ba sheba dilemo tsa bona le tseo ba di fihletseng bophelong, e ba fumana di sa lekane le dilemo tseo ba leng ho tsona. Haeba o qala selemo le maemong a jwalo, se ka nyahamiswa ke koloi eo ngwana ya neng a ntse a holela pela hao a tlileng mafelong a selemo se fetileng a e palama, wena le baesekele o soka o e reka. Se ke wa moyeng ha bana ba holetseng pela hao ba se ba bile ba ena le bana le malapa, wena e sa le o kopa lesea le kajeno ha le soka le fuwa lesea wena le molekane wa hao. Molaetsa o ke tlang ho wena ke ona o reng fela hleka taba e teng e sitang Jehova. Haeba o na le toro e sokang e phethahala, se ke wa lahlehelwa ke tshepo, tswela pele ho lora. Modimo o rata batho ba lorang, le teng e seng ba lorang fela, empa ba bile ba lora dintho tse kgolo tseo e reng le ha o di bolella batho ba o tshehe ba bone e ka ha o nke hantle. Mahlong a Modimo o ikgethile, ha o tshwane le batho ba bang. Bothata ke hore bophelong re bapala papadi ena ya ho ipapisa le batho ba bang, re itjheba seiponeng sa batho ba bang. Seo re se lebalang ke hore mahlong a Modimo re ikgethile. Ha re ka tloha lefatsheng lena, ho keke ha hlola ho tla ya tshwanang le wena. Le ha e ka ba ngwana wa hao, setloholo sa hao, ba keke ba ba seo o neng o le sona. Ho na le phapang pakeng tsa motho ya lorang mme toro ya hae be phethahala, le motho ya lorang a be a tshoswa ke toro ya hae ka moo e leng kgolo ka teng hore a be a balehele hole le yona e be e sa phethahale hobane fela a balehile. Ya lorang ka katleho ke a bohang seo a se lorang mme a be le tjhebelo pele ya sona le ho se emela hore ka nako e beilweng ke Modimo e be Modimo o kgutlela ho yena ho e phethahatsa. Mohlomong o ikutlwa o tshwasehile ka hara toro ena e sa phethahaleng. Ha o sebetse, ke dilemo o batla mosebetsi. Ha ona ngwana, ke dilemo o kopa ngwana lenyalong la lona. Kgwebo ya hao ha e hole ho fihla moo toro ya hao e leng hona teng. Utlwisisa selemo se sa qala tjena seo e leng toro ya hao, mme o be le pelo ya ho emela nako e beilweng ke Modimo. Tlohella o tla ka metswako, o re o leka o thusa Modimo. Phela bophelo bo Modimo o fileng bona. E tla tla nako e beilweng ke Modimo, dintho di tla fetoha. Ba neng ba tsheha ka wena ba tla hlonama, ba neng ba o fetotse motlae ba tla kgumama pela hao, hobane ha o taba e ka sitang Modimo le yona ena yo shebaneng le yona kajeno e keke ya sita Modimo. O ka etsahala hore o nyeunya ka hara mathata hona jwale ka lebaka la batho ba ntseng ba o tsheha. Ke re ho wena fela ha eyo taba e ka sitang Modimo le yona ena ya hao e keke ya sita Modimo. Amohela tlhonolofatso mohau wa morena Jesu Kriste, lerato la Modimo le kopano ya moya o halalelang a di ke di be le lona bohle. Amen.